bazar. ¡Hey, tú! Sigue tú, no podéis faltar. Venid, que hay que ver a este ser que es colosal. Del clarín, el timbal. El chico es sensacional. Gran Ali, príncipe Ali, Ali Ababa. Al pasar, siempre inclinar, siempre ante ti. De gala se han de vestir, sultán, princesa y visir. Que el mozo es soltero y a boda me huele aquí. Gran Ali, príncipe Ali, Ali Ababa. Es audaz, fuerte y tenaz, ¡claro que sí! Venció a cuchillo a un león, a todo un gran batallón. ¡Clamemos al mismo son! ¡Que viva Ali! ¿Y qué tiene? ¡Que tiene oro un montón de camellos! A ver, chicas, ¿algo más? ¡Animales con su venir! ¡Ojo, ojo, ojo! ¡Animales muy raros y bellos! ¡Echadme una manita, va! ¡Ali, que no toque! Nunca vi un cortejo así. Gran Ali, que hombre es Ali, Ali Ababa. ¿Qué tendrás? ¿Qué estarás? Sube por ti. Me lo tomo. Que salgan todas a ver. Prepara el velo, mujer. Que ya está el príncipe aquí. El Gran Ali. Tenemos los albinos de pecho. Vamos a verlos. Yo quiero verlos. Su majestad le obsequia con su amistad. Con sus elefantes, chavas y ¿de verdad? Grandes leones que saben tocar. ¿Qué? Repite conmigo, chico. Hakuna Matata. ¿Qué? ¡Hakuna Matata! ¡Hakuna Matata! ¡Hakuna! La gente suele reaccionar más cuando lo decimos por primera vez. Bueno, hay personas que aplauden Hakuna de inmediato. Matata. O sea, no te angusties. Uno y... Yo soy vale, el que cuento espera, aquí. Yo quiero contar. ¿Por qué no contamos juntos? Vale, buena idea. Está bien. Y uno y dos y... ¡Hakuna Matata! ¡Vive y deja vivir! ¡Hakuna Matata! ¡Vive y sé feliz! Ningún problema debe hacerte sufrir. Lo más fácil es saber decir Hakuna Matata. ¿Hakuna Matata? Sí, es nuestro dicho. ¿Qué dicho? Ninguno, no te lo he dicho. Muy buena, Pumba. Esas dos palabras resolverán todos tus problemas. Así es, fíjate en Pumba. Verás, cuando era muy pequeñín. Cuando era muy pequeñín. ¿Cómo te sientes? Es una historia emotiva. Notó que su aliento no le olía muy bien. Los demás deseaban alejarse de él. Hay un alma sensible en mi gruesa piel. ¡Me dolió! ¡No tener un amigo fiel! Yo siempre te he apoyado y eso me ofende. ¡Qué gran dolor! Sí, tenía pesadumbre. ¡Hasta quise cambiar de nombre! ¿Y llamarte como Pepe? Siempre me deprimía. Cada vez que un pedo me salía. ¿Qué pasa? ¿Que no vas a pararme? No pienso hacerlo, me das asco. Hakuna Matata, qué bonito es vivir. Hakuna Matata, vive y sé feliz. Ningún problema debe hacerte sufrir. Sí, canta pequeño. Lo más fácil es saber decir Hakuna Matata.
problema debe ser de sufrir. Lo más fácil es saber de ti. Hakuna Matata, Hakuna Matata, Hakuna Matata. Una vez más. No, creo que ya está. Creo que ya nos la sabemos. Sí. Estábamos justo empezando a pillarle todo. Es mejor dejarles con ganas de más. Pesas 200 kilos más desde que empezamos a cantarla. No como yo, que sigo pesando. Ningún problema. Le dices que pare. Pero si tú insististe en cantarla. Yo insistí. Es nuestra canción insignia, ¿no? Deberíamos compartirla con todos. Sí, nuestra canción insignia. Puestas de sonido. Sí, hay que parar ya. Ningún problema. Ahora empieza con los... Suena mejor. Es una pesadilla. Cada vez mejor. Puedo irte, déjalo. Hay quien se arriesga, pero yo no. Más de mil razones hay para seguir igual. Oigo tus susurros que ojalá se fueran ya. Oh. Oh. No habla una voz. Eres un ruido en mi interior, y aunque te oyera, y es que no, no hay más que hablar a Dios. Todo aquel que he querido está en este lugar. Perdóname, sirena, no te voy a escuchar. Viví ya mi aventura y todo quedó ahí. Tengo miedo de seguirte y arriesgarme a ir mucho más allá. Mucho más allá, mucho más allá. ¿Qué quieres tú? Ya no me dejas ni dormir. Has venido a distraerme, no me quieras confundir. O tal vez seas alguien que es muy parecido a mí, que en su interior sabe que no es de aquí. Cada día es más difícil, según crece mi poder. Algo hay en mi interior que quieres.